welcome to Cermin. Kembali bersama si di channel Mas Damiata. Hari ini game Europe of Gloom, bahasa Inggris saya 3. Tamatan kereta bertujuan mana ya? Itu Pak. Tujuan numbreng karep praku. Kita pakai kasisnya 8x4. Kasisnya bahan bakar masih fuel ya. Berawan apa ya? Berawan itu cerah aneh. Belokan tajam. Muatan 72 ton. Kereta 72 ton. Enggak tahu isinya apa, kosong apa ada isinya. Kosong nih. Jejak tanjakan. Kita saja perjalanan ini sangat jauh. Ada 192 perjalanannya. Pepetin. Turunan.
nih kita ganti HP ini jadi 770 HP. Terowongan kita kasih klakson saja supaya dapat mungkin ya klakson saja. Klakson misalnya mobil Toyota Supra cuy ya banter menyelip truk kita. Udah kenceng ya ini. Mepet tabrak mobil. 245 km. Kita belok kanan ya. Belok kanan ya. Belok kanan sih. Rem karena ada tikungan. Takut banget. Kita matikan sennya. Rem. Sekarang kita ada mobil putih, warna putih. Tancap gas. Jembatan, kita klakson saja. Kalau ada hantu yang di sini. Keluar jalur. Jalur sempit. Lumayan sempit. Anjing. Segi 60-an nih. 74 saja. 60. Tar. 66 saja ya. Kita agak gas otomatis ya. Ini otomatis tanpa ngegas. Kita 12 tambah 2 giginya tuh. Giginya mana ya? Gak ada cuy. Otomatis cuy, otomatis. Nah, ada truk di sini loh giginya. Rem. Cing. Ya mau sampai tujuannya. Prague. Sen kanan, sen kiri maksudnya. Wah, ada kereta. Tak buru dah. Kayak di Jepang, Jepang. Sen kanan. Deleted. Yo, kita hapus hukuman saja.
sih aku tuh mau ganti kecepatannya kan ini 750, kita ganti 770. Kita berapa? 10.000, lumayan. Konfigurasikan lumannya kuku gina Ramadan tiba mesin ini juta ekstranya. Oh ya ini nih. Nah udah 2000-an. Oke guys, videonya sampai sini saja. Oke guys, selamat menjalankan ibadah puasa.